guys kwachema kwambiri ndati kuchema kunja kuti yo tione reaction sidediro yabweranso ndipo nayonso ikuikepo maganizo ake pa nkhanicha ya report ndiyeno tikudziwa kale misanamiwa amene ona nokha guys fa ndanyakale kuti Ajaba Alidi si munthu wamba ndi judge wa ku high court ndi akuziwa kufunika 1 2 ndibwereze kuti mosakakamizidwa amalawi siti maziwanso Ajaba Alidi anatulusa utenga wawo kunena kuti chakomera president kuti report chati kupase ndiye mwina timafuna mwina atuuze kuti kwakomera kolera president ko amathandauza chani ndichanena kuti kwanga kuti malawi muno ifata malawi timadeka kwambiri asogolera athu amatitola kwambiri ifa zimene zingachitike kwina kuli konse simungauza anthu zinthu mamawa masana mukasinthe choncho ife chimene tikufuna ife chiona kuti tiwerenge line by line koma by koma ndike nakatiyambe nditu amalawi musapeneke nditu tingalula zimene zija ndifake tayambapo pano kuti nzopanda pache angotichedwesa angotionongera nthawi iwonso ma commissioner atayanso nthawi yawo munafusa kuti kodi mukukondwera ndi zimene zili mu report ndinakale kuti zimene tikuyankhula pano ndi zimene tamva zimene amalawi akukambirana koma amalawi ene akewo akunena kuti palibe mayankho awo sanayankhidwe ndiye tili na pano kuti apa timayembekeza izi apa timayembekeza izi apa zimatere fa report iyo ntchitoyo amagwirira amalawi imafuna tinene apa kuti amene simunawerengepo report la ku ngozi ya kumwaza muliwerenge akanakhala kuti anthu ajagwira ntchito yabwino bwezi malawi lasa kuti okay zimakhala ngati bwezi tikuyionera nkhanicha kapena tikuyionera ngozi chaikuchitika koma lero abweresa zinthu zina kuti ayambanso kuzisusa okha ife tinena kuti chete uyu ayambanso maligwira report licha zomwezo zotitolanso ndiye kuti mmene ndikuyankha apa ndifikeso pa nkhani yonena kuti mwanena kuti ati human error ndi nyengo ndikatere nje ndikhanso kuti ndayamba kuyankha ndinakale kuti ife asidedi tiyankha fa commission nje kuti aisankhe ife ndi amene tinanena kuti tipita pansewu koma ulendo uno tipitanso pansewu koma zifukwa zake sitinena ya tikudikira kale report tiwerenge chifukwa pano patikanena kuti pakuti akutere sitikuziwa kuti report ili ndani sitikuziwa kuti pano akupanga chani anthu awa ndi akachali ulamuliro woti kutalaza chakwera chiyambire ndi wa mafia ndi kusogolera kuti umasusana kwambiri ndi mbusa samapanga zinthu zina kuti zoti anthu kumakhulupirira umboni tinawo amalawi somboni ali nawo ndiye kwa amene mwakutira ndi report yo mukhali chete because that's none of your concern. We are discussing serious matters here. We are talking of the whole life of the sitting vice president, the life of the former first lady. We are talking of lives of serving servicemen and women, including seasoned civil servants. Ladies and gentlemen, it's not a job to train a soldier. It's not a job to train a police officer, let alone should be entrusted to provide safety and security of a VVIP. Ndiye ndibwereze kuti ngati mugeza kuti nkhani mupangira nthabwala ngati kuti mugeza kuti nkhani mupangira muchukirapo you are missing the point. Amalawi akulira andi pa 14 amalawi mbiri sana ajensi chifukwa chonena kuti sadakhulupirire kunena kuti commission imene muli azibusa ndi ansembe ikanabwera kumapanga nthabwala ngati zimenezi. Pali woyankhula zinthu zosiyanasiyana Professor Lumumba amanena kuti mukamfunsa munthu kuti mwapanga chani akamatenga 15 minutes mungozoda ngolubwa palibe chimene mwapanga. Ndiye ndimafuna ndifunsira Malawi report imanena anawerenga mawaza ngati mafunso amene anayankhidwa ndi angati kuti tola chibwana zikomo kwambiri mafunso abwerepo. Mredio makalimba ndithu statement yanu kumapero kuti mutengapo action ngati mwina sabweretsa poyera report limeneli ndi action yanji imene mutenge komanso mwakambapo kuti makamaka mwafikira a commission amene akwalembera amene akalata kuti tikufuna izi monga bungwe la sidedi kapena akandikoyamba kuyankhula mwina ndi anthambi imene panga commission required zikomo kwambiri. Pali kachibwana kamene kamachitika m'Malawi muno kona kuti ikakhala kuti nkhaniyo
sikuwasangalasa kapena kuti nkhaniyo sikuwakomera anthu amanamizira kusanamve kachibwana kamene kakanaoneka sino lake anthu atanena kuti utawasa siyakwera kudwala tinaona kubwera pansewu kumapanga ziphirigoligo zachibwanabwana msogolero wa dziko mkulu mbusa ndiye nkhani iyi sitikupita kuti pakhala kachibwanabwana ya mmene tikuyankhula ndinu mu uthenga wa Afrika ngati mukukumbukira bwino mukaone uthenga umene anatulusa Jabal Ali ananena kuti final periodic kusoi akati final ndiye kuti kuliso communication ina tindithandizani mwina ife chizungu chinatipeta mukayangane chikalata chimene analemba Justice Jabal Ali lachisa loweruka pa 14 December 2024 ananena kuti final periodic kachani communication kandi chani mukuchidziwa technically commission of inquiry I stand to be corrected mmene anaipanga muja ntchito yawo imatha kuti atipase report ngati mukumbukira bwinonso ananena achakwera kuti report imafunika pa 30 November nde kenaka tinaona anabwera ndi update Jabal Ali omwewo ananena kuti tapempha kunena kuti ntchito inakula ndiye mutipase masiku ndiye tikuganiza kuti mmene amanena kuti report itatheka report lo nkuti ili report ndiye zikudabwisa kunena kuti kodi ndiye tikamalemba kalata tizilemba kuti chani koma ndikuganiza kuti uthenga umene tili nawo pano uthenga umene tikupereka pano wapeza fa uthenga wachokera kwa Malawi koma ngati angafune kuti talembere kalata ife ndi ayani talembera kalata koma zimene tikuyankhula pano akunena ndi Amalawi koma simayeneka kuti nkhani kuti tizidye sana njomba chifukwa nkhani Amalawi amadikira akanakhala kuti Dr. Lazarus Chakwera amalamulira dziko lino muonadi ni muopa Mulungu zenizeni siku lomwe lija amene amalengeza kuti dziko lomwe ngozi siku lomwe lija akanakaza commission of inquiry koma tonse tikudziwa kuti Dr. Lazarus Chakwera amapanga ulamuliro wa njomba for the first time we have seen a mafia government a government where the police shamelessly shooting criminals panga wielding criminals at the same time torturing innocent and unarmed protesters. We have degenerated into a citizen where the sitting inspector general is blaming innocent and unarmed protesters at the expense of criminals. So, we should be worried. And our worry is not enough. We should stand up for action. We should preserve this integrity. We should preserve this democracy. And we should preserve the image of this country. Because we have got leaders that does not care a dime about their own credibility. They don't care about the image of this country. And they don't care about the legacy that they are going to leave in office. Now, because it is said that the power of the people is greater than people in power. Kutero kumphamvu zimene ali nawo Dr. Lazarus Chakwera tinachita kuabwereka ndifake lero sakukhala Dr. Lazarus Chakwera sakugona lero akuyenda kumapita kumakonda kumapereka ufa kumatani pamene nthawi inalipo yoti apereke fertilizer anasankha kupereka fertilizer kupushani nthawi inalipo ifaside takhala tikuyima nthawi zonse kumalangiza Chakwera apa mutere lero dziko lafika pona kuti there is nothing which is literally working in Malawi. Talk of anthu akudya chitezi mafuta kulibe forex kulibe ngani ya fertilizer sakukamba kuina kulikonse. So lero sakugona tu chifukwa yani afunanso mphamvu zathu ndiye ndinene pano kuti anthu atatuukira amatitola ife chokuti tikangovota muja timakhala chete kuyang'anawo ndiye pano pati kubweresa project kubweresa initiative kuchokera kusidedi that should hold duty bearers accountable. Aliyese pano pamene ndi mpando wa boma ayembekezere kuti azimva kuyabwa pamene wakhalapo. Life won't be the same. Kwa okhawa amene akugwira ntchito muonani akupanga chinthu mnitima upoyera amenewo they okay. After all, the principle and wording of section 12 of the Republican Constitution is very clear. The power to govern derives from the people of Malawi, and the one exercising that power does so on trust. I mean, how do we trust someone who changes tunes every 5 hours? Mamawa akuti ripoti ndanena kuti lipite kwa Malawi, Mazulu akutumiza text kuti ripoti isapite kwa Malawi. How can you proceed like that? And mafana ndikuze ndano Malawi. Ripoti ili achakwera nali nalo la chinali. Mose mena manena kuti ripoti amaliwerenga paja achakwera nawo kale. Umbono ulipo ugwirika. So nkhani yakula mdziko muno ndi achibwana yofuna kumanamizana. Zikuno kwambiri. Action, yes. Action yo imakala last resort. Fanda ndakale kuti mphamvu zimene totaza sakwera kulamulira, mphamvu zimene nduna zawo zile ali nazo, ayina kenda Malawi inu ndine ndamene kutimvera pano ena kutionera.
ndi aja timangowabwereka ndiye zimadabwisa ndipo zimamvesa chisoni chifukwa munthu ukanituma kuti ambwana ukandigulire machesi iye asakabwerese mchere akatire munthu amene akupanga zake ndiyeno action tipanga koma sitikukonga tikufuna ife action tikufuna report and sikuti ife timakonda so tipuzipwirikitia and kumapanganso ma demonstration sikuti so imakhala ntchito yokhweka ya pamakhala ma expenses and mukapanga ma expenses aja kena akanso azibweresa zikwanje ndiye timene tikufuna ife ndi ripoti ananena okha atipase ripoti so ngati samva popeza mabwana ndife iwo aja timalipira ntchito mwezi mukaona akuyenda achena ndalama zathu mukaona akwera ndege ndalama zathu china chilichonse we literally pay for him. In fact the president doesn't pay tax. So amangwene kuti azimva zonena za ife, so we are calling the shots. Ife ndi mabwana ndiye tikauza kuti report yo mutipase ngakhala kana kakuti sana nene zimenezi ya report amapangira amalawi fa ndalama zimene apangira siza achakwera ndalama zimene siza Richard Chimwendo Banda ndalama zimene siza zikhali ngoma ndalama za amalawi. So we are saying kuti report yo make it public and today amalawi akulifuna kwinaku ndiye tizina kuti pota anyozera ndiye tione sipano kuti mwino kwa mphamvu ya ndani koma sinkhani ya mpikisano ya ngandona kuti this is a civilized society, this is a democracy that is complete with set guidelines, laws and regulation. Yeah, it is only in uncivilized society pamene anthu amafuna kugwirana and tinomvesa chisoni ndi manyazi kuti Dr. Lazarus Chakwera azikachita njomba pa imfa ya Saulos Claus Chilima. Ndi manena sana susepo akanapanda Dr. Saulos Claus Chilima achakwera sakana khala ku State House lero kula barometer uko imene ikubunisa ikupanga proof zimene kuyankhula pano ndiye munthu amene anachita chabwino sungambwezere choyipa komanso panalibe chifukwa chonena kuti azikapanga njomba chifukwa kuti iwowo tinapasa mphamvu kuti agwiritse ntchito. So pa nthawi imene Malawi amayembekezera kunena kuti mwina the president will come into his senses. This is what we are saying. We cannot proceed like that. No way. We refuse to be taken for granted. Ndizikanga ndizibweza koma chifukwa kuti sindifuna kusiya fusulosa yanga ndikunena kuti pa Chingereza amati preaching to the choir. Siti mayeneka lero kuononga ndalama ndi nthawi kukhala pano popanga press briefing akanakhala kuti adindo atu samatitola fa Justice Jaba alide mosakakamizidwa ifeso siti maziwa aso kuti report ilo agwizana ya ndacha kwera adati uza kuti report ilo afuna lipekedwe kwa Malawi koma ife timaziwa Amalawi ambiri amaziwa kuti akutinamiza ndiye lero apanga njomba ndipo kitabwera pano ndiye sinkhani yopasana nthawi ya report timalifuna azovuzana. We need this report as of yesterday ndipo libe sifuna kuti ziperekaso nthawi ya chifukwa atiuza kuti ntchito agwira. Chete sausanya koma suyo. Okay. Ndathokoza ndinanena kuti sindifuna kusiya funso ndiyankha ndinanena momveka bwino pompano kunena kuti koyambirira komwe komiti ya anthu anati sanayikhulupirire anthu amayikayikira kwambiri moyang'ana nkhope ndi anthu amene ali mmene muja ndi ubwenzi wawo ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chimene chikulamula cha Malawi Congress Party. Ndifaka tidapita mmene muja ndidanena kuti ine ndikupita mu komiti ndi mafunso onse amene Amalawi ali nawo koma popeza kuti anthu anati anafe chikhulupiriro njira yokhazikika yabwino kunanena kuti tipange zinthu zapoyera ndi adasankha kukana ndiye timadaba kuti akubisa chani. Chachiwiri ripoti lija ntchito yonseja amagwirira Amalawi kuti mayankho awo atani amafunso amene ali nawo apeze mayankho. Ndiye timafuna kuti maweresa amene muli pano
mupite mukapange program mukasegule malaini mukafunse kuti anamiwa kuti report lija lilopanda pache mwangutangotaya nthawi tangotaya ndalama kodi anamiwa kunena zoona ndiye mukaone mmene zichitike fa ife sitimangoyankhulapo timayankhula zimene amalawi akunena mukanena kuti munali zinthu zimene munapanga ndanena pompano momveka bwino kuti chimene tikufuna report ndiona kuti tione kodi zinthu zimene tinalipina kapereka kodi mafunso amene amalawi anafunsa ayankhidwa chifukwa zongoyankhula mwaonaposedwa pompa at times analemba nkhani kunena kuti anthu aja akuti adamwalira ndege sanafike pansi itafika pansi adamwaliranso kusonyeza kuti anthu anyamwalira kawiri kwalembedwa nkhani kunena kuti anthu aja apeza kuti magazi adalibe so lero ayamba kusintha kuti ya sinatere chifukwa tinena kuti ripoti umene iliko kodi akutani nayo masiku atatu chifukwa tikuganiza kuti mmene mabwera muja linali litatha ndiye tifuna akatipasa ripoti ndiye tikaliwerenga ndiye tiwuzeni kuti ine anandiyitana ndinapita ku commission ndinawuza izi umboni wake ndi uwu ndiye tikamayangana mu ripoti mu zinthu zomulibe chinthu china chimene ndifuna ndawuze kuti Lazarus Chakwera komanso achabali ndawuze kuti amalawi ali ndi information. In this era and age, you cannot dupe Malawians. Malawians are not daft. Malawians are not daft. In this era ya technology, mwina kana klapo 1983 bolani. Komanso mukakapita mukakawerenga report la kungozi ya kumwanza ija. Mukaona kuti chilo chose chinabwera pambala mpanda. Apanso, I would like to assure you. I would like to assure everyone. Kuna kuti you cannot get away with that. Mizimu ya anthu 9 singapite pachabe. Mizimu anthu ena amene muja anali, they were literally a soldier of the Lord. They were serving the living Lord, which was not going to disappoint. And Mulungu wathu sakhala chete. Ndikudziwa anthu ambiri Malawi muno zina la Mulungu timalitchula pachabe. Koma I would like to challenge you kula Malawi ena kuti amagwada pansi and Mulungu listens and amayankha. Tikatenga route imeneyo yoti tipemphereyo ndiye zitaoneke mziko mwezioneka. Koma surely or slowly we are getting there. So kula anthu ena amana mizira zina la Mulungu koma tifuna ndikuuzeni pano ndithu kula anthu ena amapemphera akagwada Mulungu amawapasa. Choncho tifuna chilungamo chiyende ngati madzi. Koma mzimu wa malemu Saulo Scrolls Chilima will not go in vain. Someone will pay the price. And the and I stand by my immediate reaction. That is a sham, a waste of time, and a waste of resources. kuja kunali ma recommendations amene kwakukulu anakankhira kunena kuti panali vuto la zanyengo kulenga kuti akuti ndegeyo inayenda sodzulo lake kupasiya thupi la malemu Ralph Kasambala komano anthu amenena kuti amene anayendesa ndege amene andithu akumbukire zinthu ngati zimenezo komanso amanena kuti mwina panali kulekerera kumene kunachitika. Ndikukhulupirira kuti achibale anthu pa tsiku limene lonso anali akumvesera kwambiri mwachidwi ndi ripoti limeneli ndipo mwina zitha kukhala zinthu zowawa kwambiri potengera kuti azimva zonena kuti munthu onena kuti pachichewa pali maonena kuti wakufa sadziwa kanthu komanso sangayankhe. Ndiye mwina ngati bungwe la sideti mungakhale ndi kutanthauzira kwina potengera kuti mwina achibalewa padakali pano maso awo sakuyang'ana kuti nanga angayankhe ndani potengera kuti zitha kukhala zowawa kuti wachibale wawo anapita kapena ena akupangidwa accuse komano sangayankhe. Kodi ngati bungwe la sideti mungapereke mayankho kwa anthu ngati amenewa? Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Eagle FM. Ndikufunanso ndikutengereni pambuyo kuti isanatuluke ripoti la akaswiri za ndege aku Germany. Dr. Lazarus Chakwera anapita ku Germany.
ndimafuna ndibwereze pano kuti ripoti yasanatuluke achakwera anapita ku Germany. Ali ku Germany konko ndikwene tulankhana anafunsa kuti ripoti ili bwanji simukapasa Malawi, anayamba pakala pamenepo kuzipaka. Kenaka anachita manyazi, ripoti tiya analitulusa. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.